Ke men di flor bo tin un kualke infekshon chikitu den orea parti pafó promé ke ta mbui orea ku nos ta mira ke men ku dòkter ora dòkter wak den bo orea te einan e ta mira dòkter ta mira te na e ta mbui orea por kousa birament di kabes. Problemanan parti paden dje orea tambe por kousa birament di kabes loke ke dòkter no ta mira i no no lubida kambio di preshon tambe por duna birament di kabes. Si bo ta un hende ku ta sufri di preshon, bo ta usa remedi e bai bin ke preshon ta bai bin ei tambe por bira bo kabes. Sanger abou tambe por bira bo kabes. Si bo ta diabetiko tambe por bira bo kabes. E ta asina amplio ku loke ku nos ta hasi semper ta ekskluí ku no ta trata di algu selebral. Selebral ta ku ta dor di un problema den e seleber ku bo por ta haña birament di kabes. Anto esei lo duna bo problemanan ku mas síntoma. Por ehèmpel ku e persona ta kai na un banda, ku e persona tin tendensia di mira mundu ta drai un banda so. Eseinan ta otro síntoma ku esun general. Dokter, nos ta pasa e ora. Nos ta pasa ora kaba? Sí, nos Wow. kaba. Nos tin dos minuut pasá di 12. Ya, dokter, mester ripará kaba ku tin meneer na drenta aki den. Bon, uh, ja, um, señor uh, Virginie, feliz meinta. En verdad, Nos a hòrta dos minüt di bo. Mi sa ku bo no. Bo ta imagina ku e tur mes. No, esei un por. Pasobra tin hende ta wòrdu notis tambe tambe. Ok, nos a yega na final di e programa. Asina ki en bèrdat hopi lihe disfrutá di e wikènt trankilo i te otro siman ku Dios kier. Esaki tabata Bo Salud y Bienestar presenta pa Dòkter Marilyn Moses p'e siman aki. Nos ta spera bo otro siman atrobe den un otro edicion di Bo Salud y Bienestar. Na kontinuashon, Tribuna Popular, patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone i Flow Curaçao. Falta sinku dia p'e sorteo di mei miyon florin. Ami ta den. Amiga, bo t'ei? Oh, bo fofo! Mi ta asina kontentu! Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e Hybrid Mobile Plans, kuminsando for di 67 sinkuenta so pa luna. I esei ta bin ku un tremendo binti gigabyte di data i un Samsung gratis tambe! Sí, i mi ta felis. Keda mi ta keda video call tur hende, yu, mi mama, mi ruman chikit, mi frei, tanchi, papa, tisa. Esei ta sona manera un felisidat pa no kaba! Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Falta sinku dia p'e sorteo di mei miyon florin. Ami ta den. Amiga, bo t'ei? Oh, bo fofo! Mi ta asina kontentu! Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e Hybrid Mobile Plans, kuminsando for di 67 sinkuenta so pa luna. I esei ta bin ku un tremendo 20 gigabyte di data i un Samsung gratis tambe. Sí, i mi ta felis. Keda mi ta keda video call tur hende, yu, mi mama, mi ruman chikit, mi frei, tanchi, papa, tisa. Esei ta sona manera un felisidat pa no kaba! Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo, tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Y nos tei, nos tei. Tribuna Popular. Awe ta mi meskos ku semper, kargá. E e, awe ta bai ta kargá atrobe manera pa kostumbrá. Tribuna Popular, bibu bibu. Awe ta 29 di juli, dus pa esnan ku ta nota, 29 di juli, nos ta e bibu. Alison tambe bini, el a bini ku su hemmer, ku su sorbete di mondongo. Kooi, Alison! I ten i Angelo i tur nos oyantenan ku ta skucha nos tur tur djasabra, un bon dia, kontentu di ta un bia mas huntu ku boso den boso kas. Nan mi kuminsá ku e siman aki ta tin nan ku habri e app e kaminda nos ta djawe. Bo sa pèrdè tin un fiesta di Wendel, pero ke amo Wendel? Wendel ta tin un fiesta na Motete, gran demostrashon di poder. Hendenan a bini na Amerika i amo tur su votadónan ki tin na Su invitado a kaba yega. Si, gran kantidat. Sigur mi ta tin mei seis shen hende den na e fiesta di Wendel na Motet. Amo ta tin kamin di pone hende. Hopi great. Partido Nacional. Ki bo ta insinuando? Un demostrashon di poder? Sí, mi di demostrashon di ku asina mi a mobilisá kaba ainda tin hendenan ku en sa ku ke vota p'e ku ta vota p'e. Ku nan tambe ta kosa. Awor Nacional bai trankil. Ta tin dos trenen Nacional ei. Sa ke remarke ku ama remarká personalmente ta tin mas hende di otro partido tambe. Ke men di ah nos brother Brandy tambe Brandy Hasham ta mas siña e siman aki. Brandy felisitashon hopi aña mas di bida. Bo mester Brother, e no sa faya ni un tribuna popular. Brandy no sa faya. Tico di Greenhouse. Tambe ta di fiesta. Tambe ta di fiesta siman aki. Si, ayer, antier, antier, djaweps. Djaweps? Si, antier mes. Era di 54 aña. Tico ta cana di boldo. Tico, hopi aña mas di bida bo mester abogado. Tu cos bon. Pero bisa bin traha normal, nos mes ta manda un con. Si, si, no no ke ricibi. Si. Ay Dios. Oh. Quizás esa hora mi llega, mi pidió mojito, ta Jesus. Naturalmente tambe mi Mi yu, mi mi yu, mi nietu a hasi aña, Kairi a hasi shete aña, hopi aña mas di bida Kairi, awe nochi, awe tardi nan ta yega Kòrsou. Ke men di shonnan, esnan ku a kustumá di mi presensia, ta bai ta un siman ku lo bo lo wak mi si, pero limitá, mi presensia lo ta bai ta limitá. Lucky Lucky i Alberto a hasi 40 aña kasá. Lucky ku Alberto a nanse dia ku ami ta na lagere school. A kasa dia mi ta na lagere school. Lucky, hopi, hopi, mi no sa ku Tabo tin hopi pasenshi òf ta Alberto tin hopi pasenshi. Shona bosan dos tin hopi pasenshi ku otro. Mi ta spera Dios duna bosan hopi aña mas huntu pa por kria ñetunan. Mi a mira ku tin un mas na kaminda ei. Ke men di Lucky ya tin tres. No yu, nietu. Nietu, si. Lucky, hopi aña mas di bida. Hoe trouw anto ku Julian, yu di Wolfgang, tambe ta den fiesta awe. E e, ambo, hoe trouw ta yu di Menke, Menke su yu homber. Te ku mi mawak na van de tweel, pasobra mi no sa ku tema wak den siman ei. Ta klop, Menke? Menke, hopi aña mas di bida di bo baroncito Si ta e ultimo yu ku ta registrá ofishalmente di Menki, nos no sa ku por ta ta tin mas. Menki hopi aña mas di bida pa Woodrow i tambe pa Wolfgang Gang. Tur kos bon. Ah, nee, ki mas nos tin? Mi kaba bo mesa. Un editorial. Skema. Ah, mama di mi amigo E bon brother Chel, Chel Jimenez su mama si mi manda mi su koña mi mama si. Su mama ta papiamentista di alma y corazon. Mira ki señorita consumi no Alison ki mira un palabra mal scribi e ta keda diasnan largo reclama kiko ta mal scribi na papiamento pasobra e ta stima su idioma. Señora hopi aña mas di bida. Den hunto ku bo yu homber. Yo spera ku e yu saka su kara ki rato. E yu ta saka su kara. E yu ta na Boneiru, si, na Bonei. Tin otro siman ora bin bek. E ta kere e ta skapa. Nunka. Nunka bo ta skapa djel. Tur kos bon. Fiesta bai gol. Ok. Kiko tin e siman aki? Bon, esei nos a habri ku Selikor a pone trabou abou. No, veredicto. E veredicto. Selikor, Selikor ta anteayer veredicto den korte, toch? E discusion riba veredicto. Ke, tur dos, tur dos ta bisa ku nan a gana. Si. Ah, ah, bo, bo, bo ta referi pasobra CMC kontra gobierno. M'a laga esei pa nos invitado. Ah, ok, ok, ok. So mi sa sigur ku lo bin kuné. No tin duda. Mesun kos ku tin por ai karta di 52 karta. No tin kuater as den dje. Bo por skapa ku. Mi por skapa invitado lo bin kuné. Esei sigur pa nos haña klarashon ken a gana. Pero si a gana ta partido pen man ku para gana tòg e ora tambe. Dus amo bai bek riba di Silicor, ta un hecho, mi ta haña e sindikato den nan lucha den e kaso aki korektamente a komo mustra solidaridat pa su kompañeronan. Ta un práktika ku ta sosodé entre otro na Belastingdienst tambe lo yega pasa ku trahadónan a traha nèt tres aña i despues nan mester a bai kas. Awor ki Silicor a mustra ku no, nan a ta apseptá ku nan kompañero ta traha despues di tres aña, siendo ku tin vakatura, anto nan tin ku bai kas despues. Silicor no BTG? Bon, Bo di BTG, Silicor a mustra BTG. Pero si mi tin un tin mas vakbond den den na na den Silicor tambe tin APFO tambe tin no? Si. Pero BTG tuma e lucha over. Loke ta pasa no Silicor no busca no busca pa vechi koki. Ki ta pasa? Wel leuk en wel ku bo ta bisa ku ta uit zijn kracht nan ta na traha kuater aña enton nan ta traha dor di e kos. Tene ki korte ta Bashi ku e abou kompleto. Dikon? Pasobra abo tambe tin un responsabilidat propio. Bo sa ku e hende einanan ta trahando kuater aña pa bo, bo ta dunando e e hende einanan, bo ta dunando e muestra i bo ta laga e kuminsá kere i pensa ku ta trahadó di bo ta. Kuater aña largu ta hopi, hopi aña. Un abuso e koita ku bo ta laga e hende ta traha kuater aña pa bo, anto despues bo ta bisa e ta gewoon doodleuk. Bai kas, warda dos luna, tres luna, bo bini bek. Bo mene, hues ta prek tur ocho koi, no solamente ku e ta parse un draaideurconstructie, pero tambe hues ta bisa tende ki ki Pero Itian, abo konosé materia di asuntonan di human resource, no? Den kas aki, ta uitzendkrachtnan ta. Anto Sí, nan pero nan no ta algo den dienst di Selikor, ke men di ta eigenlijk ta ke uitzendbureau. Pero Anto den abo caso tambe aki tin e responsabilidad problema propio. tambe ta mi tin sinta un tiki, ami ta bai con asina ki den ke me ku e trahador e trahador uitzendkracht nan no ta trahadornan sindikalisá. Abo como empresa tambe tin un responsabilidad propio. Ke men bo por como corte bo tin mag di como abogado trek door bisa tene ki Selikor. Unda bo responsabilidat propio ta keda? Bo sa ku e no bin un skonde tras di e e uitzendkracht. Bo sa ku lei ta bisa ku ta un aña e persona ta mag di traha na uitzendbureau. Juist. Dus si abo komo Doño di trabou ta permití nan den bo lugá sigui traha mas ku un aña, bo tambe ta medeplichtig, e palabra ta. Bo ta medio kulpabel di e e koe. Anto, hues lo bisa bo tene ki e persona tin e derecho di pensa. Pa ultimo aki ta tin. E problema di beoordeling ku ta bisui tres aña no na e beoordeling no por. Bo ta bisui hende sui tres aña ku hey bo beoordeling ta malu. No por. Bo tin bo ende ta den. Ami ta bisa bo donder op ku bo kara mau pa tene ki. Si, no por, no por. Kuende bo bisui hende sui tres aña ku ta mal beoordeel en bo traha. Tur e aña bo a laga traha ata ora bo tin bisei. Anto bo tin gana di kore kuné bo ta mira bisei ku bo ta kosa. No, to e konai ta e konaki e konaki mester stop. Ta abuso di trahadornan. Abuso di trahadornan. Anto nan no mester, korektamente nan no mester aksept'el. Anto ora ei nan ta haña laudabel di BTG ku nan a bisa ku aunke e gainan ku no ta nan miembro, nan a tuma e lucha over, anto nan a nan a bai p'e. Pasobra mi ta kere por ta nan strategia lo ta ku den futuro nan lo por haña e gainan aki komo miembro. Loke komo sindikato nan a lo a pensa Bo tende ki no tin hende ta sali pa nan, laga nos sali pa nan. Mi sa kiko tabata e filosofia tras di dje, pero ami a haña el un bon. Ami tambe ta haña ku e kos mester stòp. E kos di bo ta krea speransa, segun trahadó, nan ke traha tres aña pa bo despues manda e kas, bo mester di nan, pero ya di otro banda tambe, esei lo ta bisa bo, pero mi no tin presupuesto pa mas lo kubri nan. Nan ta sali afó bin bèk despues di dos luna. Na, mi ta kere ku bo mester yega nunka un formulario kos aki mester wòrdu strukturá den e pais aki ku nan no por sigui di e forma aki si. Si tur hende di akuerdo ku bo no trata hende di e forma aki. E djel Dios mama ta siña mañan señora un voorschot di pabien. Te di kama mi mes ainda pasobra ta mas seka. Mas cerca di dia cu djel bolbe e tin cu treat. En tin bon bisa cu e verjaring di e hacimento di aña. Si, ta tin e caso den corte pero nos invitado ya ta hunto cu nos caba. Y nos por basha den hunto cu nele. Pasobra mi ta interesa pasa lo bo ta Traha riba nervio di Ta kere si ku un dje nan ku bo ta traha riba su nervio ta Javier Silvania. Feliz dia. Luigi Silvania, Luigi Silvania. Luigi A broer, pues, Luigi Spanaita. Tem palo estreito e palo krom. Hace diferença. Um, bom, assim, feliz dia. Ami toch ta manda palabra di forsa i kondolensia pa toch famianan di Hubert Hubert Juby Everts. Dikon mi ta para ketu rato pasobra mi a konosé Juby den añanan hopi hopi aña pasá. Mi ta kòrda mi mama tabata kon ta yama kos ei presidente di komishon di mayor na skol di Wishi. Anto e tempu e tempu di VLC i asina. Anto e promé tempunan ku mi a konosé Juby Everts a sali komo un di e maestro di skol luchador tambe. I pa hopi aña tambe ta dediká na sindikalismo di Kòrsou. Mi ke manda palabranan di forsa na su yunan, sigur na e famia di Dun tambe ku mi sa sigur ku tabata sostené i ku amigu Yubi sosegá na pas. Angelo, Oyente, tin bia ta bon pa bo, pa bo por imaginá bo ki nos ta pasa den di parke koko. Aki no tin un muhé aki. Ay no, oyente nos no por cosa. Awor ora nos ta pa boso nos a laga boso wak. Bi? Ken? Um, 461 24 95. 461 24 95. Sí. Sí, BTG a bisa ku nan ta bai bin mas duro e siman aki, enton mi ke sa e orinanan. Reaccion oficial. Nos ta yele, Walkie? Reaccion oficial di Selikor. Un kos si Calabon ta nos tereno ke men no no comimos cuentos. Anto nos ta no no ta nos ta wardando. Oye entiendo biba ku nos si mi bisa biba ku nos pasobra ta biba e ta. Nos ta On air ku director di sindicato. No, no no pasado. Dus pa nos haña toch Di su banda. e, e di su banda con e su Nos, aunque nos no tin e banda aya nos no tin, que pero nos ta tome. Ok. Sí. Ponemos. Nos señor Kook, señor Kook de línea. Sí, lo llama. Señor Kook, director di Silicor. Silicor. Señor Wesley Kook, bon dia. Um, nos no tin- Bon dia, bon dia, um, mi amigunan, kon ta ku bosan? Bon, bon, abo. Eh, eh, mi ta bon, bo circunstancianan basta bon. Pero bosan ta zona leu si, mi no ta tende e pregunta masha bon. Angelo ta bezig ta primi knopinan. Abo si bo tende mi tin mas miyon? Si, abo si mi tende bon. Ok. Eh, señor Kook, nos a lanta e siman aki sorpresivamente cu un accionnan relampago. Segun mi, pa bo tambe ta un sorpresa? Si, ta un sorpresa hopi grandi pa mi. Un sorpresa hasta Bo ta desagradabel. scucha mi, señor Kook? Pasobra, Abli? No, Angelo, e Si? no ta scucha of. Bo ta tende mi? Señor Kook, bo ta eina? Si, mi ta tende bo san bon bon. No. Spera bo san tambe ta tende mi. Señor Kook no ta ei. Mi ta tende bo san bon bon. Pero nos. Señor Kook, bo ta ei? Sí, mi ta tende bo san bon bon. Pero nos no ta scucha el. No ta tende? Nada, ketu. Nada. Of haci bo pregunta, mi ta, mi ta, bo ta tende. Haci bo pregunta. Señor Kook, nos ta tin Sí. e siman aki ku nos a habri ku akshon na Silicor. E tabata un sorpresa pa bo? Sí, korekto. Esei mi a bisa ora atei, ku e tabata un sorpresa grandi pa mi. Ku na promé lugá mi ta den eksterior awor aki, ke mi no tabata na kantor pa mi por a bisa hiba interkambio ku personanan ku podisé kier a tende kiko ta nos proseduranan i kon leu nos ta ku e asuntu di e uitzendkrachtennan. Pero ta asina si ku nos tin hopi tempu den preparashon pa ban bisa atendé ku e uitzendkrachtennan ku ta bin na remarke pa nos por tuma nan den servisio permanente. E maneho ei no ta un maneho nobo, ta un kos ku nos tin años ta hasi i nos tin palabrashon ku e uitzendbureau tambe pa konforme lei e uitzendkrachtennan ta kai bou di responsabilidat di e uitzendbureau ku nan ta traha p'e, anto ku tin sierto máksimo di periodo ku nan por keda traha i pone na disponibilidat di Selikor. I korektamente e uitzendbureau ta konsultá ku nos pa wak na momento ku e periodo máksimo yega ku nos ta den e posishon di por aseptá e uitzendkrachtnan aki na servisio permanente aserka nos, sí òf nò. E pregunta ei a wòrdu hasí na nos na mart i for di mart nos ta hasiendo e preparashonnan manera ta kustumber, manera ta regla interno ku nos ta Ban bisa hasi preparashonnan di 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 por ehèmpel kondishon di e uitzendkracht pero tambe kos ta manera evaluá su su prestashon ke tabata tin último periodo, wak si su kos ta na òrdu, entre otro tambe su papel di di kondukta. Ta kosnan regular ku ta konta pa tur hende, no solamente pa e uitzendbureau pero tambe pa òf e uitzendkracht den kaso aki, pero tambe pa, por ehempel, un hende ku solisitá na Selikor i ke drenta den servisio. E por a solisitá un luna, e por tin por disi dies aña ta solisitando, pero momento ku nos konsiderá pa tum'el den servisio permanente ta un otro situashon, anto e riba tin ku prepará bo mes pa bo tin sigur ku e eskoho i e desishon pa tum'el den servisio permanente ta un desishon responsabel. Den e kaso di Soko, ku a pa mi surgi. e pregunta ta keda, e mester tres aña largu un hende tin ku traha òf kuater aña pa bo ripará ku e ta adekuá, e ta sirbi pa tuma den servisio permanente? Sí, pasobra mi kòrda bon ku ora e ta traha pa bo lòs dia pa dia, ta otro kondishon ku na momento ku e ta den servisio permanente i dado momento e tin otro derechinan tambe ku podisé siendo servisio permanente bo no por Bo no por bira bek. Un hende ku ta presta Ta e labor di e dia ei bo ta evaluá, anto si bo ke evaluá mes ta basá riba e lokual bo ta tum'el p'e hasi, bo ta bo ta evaluando. Pero ora bo ta den servisio permanente tin mas eksigensia ku solamente bo trabou. Bo tin por ehèmpel bo ta representá kara di un kompania, bo tin un uniform por ehèmpel ku bo tin ku bisti i i aseptá i mantené bo na reglanan interno di e kompania pa bo no perhudiká imágen di e kompania. Esei ta djis un ehèmpel. Bo ta papia no, si mi komprendé, no solo di proeftijd, pero di kuater aña mester ku un proeftijd, segun mi, no ta parse lógiko si ku un hende mester kuater aña pa un proeftijd, pasobra segun mi un kaminda tin un kos robes ora ei. Si despues di kuater aña si hende no ta sirbi, segun mi e mester tuma tantu tempu asina. Despues di dos luna mes sufisiente segun mi por mira ken ke sirbi si òf no. Tin un, tin un desperfecto riba e Te comunicacion. kere ta bon bo keda para kaminda bo ta i no move pasobra ku dor di mi ta imaginá mi ku ta via di WhatsApp bo ta yamando. Via WhatsApp bo ta yamando, Angelo? Nos Sí, awor sí. Señor Kook, bo ta ei? Sí. Mi por yama bek sí. No, no, bo ta oké, bo ta oké. Awor ki si no skucha bo. Splika ei, kumins'é kuater aña kompleto pa bo por determiná esei? No, tende no. Atrobe, bo tin un un pool di hende un kantidat di hende ku bo tin ku No, señor Koop, bo sa, yama bek, yama bek, yama bek. Of, eh, bo numero no sa yama bek tambe. Of, via app. Yama, yama bek, yama bek. Oké. No, ami, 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 mi, mi no ta comprende. Kuater aña pa bo, pa bo wak hende pa bisa hende fam na drechi. Kuater aña pa bo wak e guy pa comporta su mes como un bon selikoriano, renio. Kuater aña pa bo por dicidi cu si e guy aki ta goedgekeurd si of no. Den e kuater añanan si e ta bon pa traha pa bo, anto awor di repente bo ke skòpi, si ta esei ta e palabra korekto, skòpi for bo organisashon, dat is ni nètjes. Nos ora di el bèl nos bèk pa nos por. Si, si mi ta, e ta parse mi, e ta parse mi un poko, un poko di mas, un nos lugar. I kuater aña niun, niun uitzendbureau no tin mag di tene un trahadó kuater aña. De facto e hecho ku e trahadó Ta kuater aña den uitzendbureau tur hende sa bon bon ku e ta kontra di reglanan di akinan. Nos tabata dando segun mi entretantu nos tabata dando yamada di señor Kook el a yama nos el a pidi pa duna su komentario nos tabata dando pasobra nos nos invitado ta akinanan. Ya. Ja, te comité a drenta. Sí, gracias por ahí. Sí, ok. No, sí, gracias, Coke. Sí. Sí, no sé, señor Coke, vos estás explicando eh, en largura de tiempo que e hende ta atrás de servicio di, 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 di uitzendbureau y Wòrdu usá pa Sedicor, bo por splika, mi por splika bon? Anto esei ta ta dura tres pa kuater aña? No, loke mi ta splika ta ku durante ku nan ta komo uitzendkracht, nan ta traha pa bo, anto bo ta haña un bista kon nan ta, pero momento ku bo ta bai selektá nan pa den servisio permanente, tin mas kriterio ta konta i bo ta wak otro kosnan ku lokual bo tabata evaluá nan ora ku nan ta traha di dia pa dia pa bo. Esei ta kita afó ku bo tin e evaluashon, anto bo sa mas o ménos ken bo tin bo dilanti, pero momento ku bo ta bai tuma un desishon di tuma nan den servisio permanente, e ta konta pa tur hende. Tin mas kriteria ku tur hende mester ban bisa slag den dje pasa pa nan por bira drenta den servisio permanente. Anto atrobe un ta un kuestion, un ta kuestion. Abli? E no ku sali dos luna afó? No, no, Despues no, dos luna por no, bin esei bek? no niun, no, esei no niun no ta e e e punto kaminda bo ta tuma desishon ku bo ta tuma un hende si òf no. Ma manera mi a bisa kaba, tin un lista di hendenan ku bo a bisa tin mas ku dos aña ta. trahando riba un base basta regular via di uitzendbureau, anto ta nos maneho ku despues di dos aña nos ta kuminsá wak i kontemplá i i i tuma un desishon, maske ta kada bia di nobo nos ta hasié, pero te ainda e ta bèrdat un un proseso, un kustumber ku nos ta tuma nan den servisio. E ultimo hende ku nos a tuma via di e sistema aki ta na mart di e mesun uitzendbureau ku un hende a hasi tres aña na mart, anto nos a evalu'é. E ta positivo, nos a tum'é. Den e kaso aki nos ta pará dilanti un desishon ku tin diesdos hende ku sea a yega na e temporada òf ta yegando e temporada ku nos tin ku tuma un desishon, anto nos ta p'esei nos a kuminsá hasi e preparashonnan delantá pa nos por tuma nan. Ya nos yega na e konklushon kaba ku di e diesdosnan ei, nuebe nos por tuma sin problema i e nuebenan ei nos ta hasiendo preparashon pa nos tuma nan tambe. Entre otro, pidi nan papelnan di bon kondukta, laga nan hasi tèst, etsetera, etsetera. E tresnan aki tin, laga nos bisa, issues ku nan. Anto e issuesnan ei ta kosnan individual ku bo no por ponele riba e maneho ni e asuntu di ken ta responsabel si òf no. Mi ta komprondé ku Despues di tres aña ku bo ta trahando, anto bo haña e notisia ku tende un ta outomátikamente bo ta drenta den servisio òf ku abo si lo no bai den e pool di e sobrá koleganan di bo pasobra tin eshos ku no tin ku atendé ku bo. Anto esei mi por komprondé ku e ta hasi doló, mi ta komprondé asta ku ban bisa sosialmente un hende por mir'é komo ya inhustu, pero kere mi den e kaso aki Un ta cuestion cu ta un maneho e ta, ni un ta cuestion cu ta algo inhusto contra e persona, pero ta simplemente proceduranan cu tin cu pasa den dje, anto e proceduranan aki ta cosnan cu argumentonan of factornan cu ta bira factornan individual cu mester mester ban bisa papia nan claria nan, mi ta willing pa e wordo papia anto wak si Tin posibilidat ku nos por ta un tiki fleksibel òf ku nos por wak ku nos por rèk un periodo un tiki mas. I mende tin kosnan ku sosialmente bo por hasi, pero e label ku manera e introdukshon di bosnan a bini, anto podisé tin mas hende ta pensa manera bosnan, mi kier a korigí, no ta p'esei mi a yama ku no ta asina ku ta nos maneho ku despues di tres aña nos ta bisa nan mira aki nos no ta tuma bosnan. Al kontrali, Ta netamente despues di tres aña nos ta bezig ta tumando nan, apesar di e inseguridat tin bia ku ban bisa e kontrakto nos tin ku gobièrnu ta kore risiko ku le no bai ta mes amplio ke ta awor aki, p'e nos ta koriendo risiko ku podisé nos tin hende dimas na trabou. Apesar di tur esei ya nos ta hasiendo preparashon netamente p'e parti sosial di humano ku bo sa trese dilanti ei pa kontinuá ku e maneho di tuma hende den servisio permanente despues ku nan tin e, ban bisa, e periodo máksimo ku nan a yega ku nan por traha pa e uitzendbureau, anto nan ta detechá na Selikor. Awor, awor e, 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 e nuebe trahadónan ei, promé di augùsto nan por kuminsá komo trahadó di Selikor? Bon, mi no ta durf di bisa un fecha awor aki pasobra henter e Diskushonnan i akshonnan aki a trese hopi, ban bisa, ya, no bisa bruhashon, pero sí el a desviá e preparashonnan i desviá e e intenshonnan i e maneho kompletamente. Nan ta nan ta diesdos, nan ta nuebe, nan ta dies, sorry, nan en bèrdat ta nuebe, pasobra e nuebenan ta positivo ku por sigui traha ku nan sin ku tin premirá ningun komplikashon. Un ta tur nuebe nan fecha ta mesun kos. Tin di nan nos por ban bisa hasi preparashonnan trankil anto desèmber mester yega ku nan ta drenta. Tin di nan podisé òktober, sèptèmber, kende depende e fecha ku nan a firma ku e agent bureau. Pero esei no mester ta un un preokupashon grandi pasobra na momento ku nos tuma e desishon ku nos ke tuma nan anto nos ta hasi preparashonnan e ta bai hopi hopi smooth Pasobra en berdad e trabou t'ei, anto nan por haña kos útil di hasi. E problema ta simplemente si, e problema ta simplemente si ku nos no por kibra nos proseduranan, kibra nos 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 areglonan ku tin internamente ku ta konta pa tur hende, anto sin mas hasi eksepshon, anto asina a tuma desishonnan iresponsabel. Esei ta e punto, anto si ke pidi pa wak revisá e kasonan individual, anto podisé nos desishon òf konklushon. no ta korekto òf ta muchu pisá riba nan, mi ta willing pa hasi esei. Es mas, ayera nochi, bon, nochi ta aki na Hulanda, pero ayera tardi un komishon a buig riba e kasonan individual aki, anto mi speransa ta, pasobra mi a komprendé ku ainda no a kaba, pero mi speransa ta pa nos por yega na un konklushon di e ehersisio kaminda nos tin ku konkluí ku tur kos a kana bon sin ku a Ban bisa a kometé fayonan den prosedura òf ku a husga hendenan aki ku no ta korekto anto ku no a tene kuenta ku sierto kosnan. E konklushon ei nos ta buskando den e komishon kaminda tin representashon di ABVO, BTG, personanan imparsial i e HR i hendenan interno di Selikor. E komishon ei su tarea ta pa Wak e proseso, wak si nos no a kometé nada inhustu òf òf asta nos a zi kos over de hoofd òf informashon ku nos no tin ku nos no a tene kuenta kuné. Señor Kook, mi por informá bo for di wor aki ku e komishon no a logra. Señor Kook, nan mi duna bo un, bo ta na Hulanda, si bo tin bo klompen bistí, bo por tabata ta hule met e klompen aan, kiko ku lo frakasá? Dikon? Mi ta bai duna bo un bon konseho. Tin un par di kos mi ke finalisá pasobra mi tin hende den studio ku mi tin ku entrevistá nan. Kuater aña pa bo evaluá un hende ta un abuso di marka mayor. Despues di un aña esta den matrimonio pa bo disidí ku kos ku mas erg mes pa bo disidí ku bo ta kasa ku un hende despues di un aña di evaluashon. Ta p'esei lei ta duna uitzendkracht na nan diesdos aña pa nan por laborá kalke kaminda. Unu. Di dos ta ku despues di kuater aña bo a disidí e orinan ku abo ta bai evaluá e persona, e orinannan eigenlijk ta inhustamente bo ta benadeel, mi no sa e palabra na papiamentu, e persona, perhudiká e persona. Di tres, si awoki bo a komprendé ku a pidi tene ki laga e persona keda traha, tan tenta evaluá tur kos, pone tur kos en orde, anto ora e otro siman djarason, djaweps ta dun'el e veredikto. Tambe mi a komprendé ku e hendenan mester bai kas pasobra nan boso no ke pa nan tei. Anto nan eigenlijk boso ta yamando problema, boso mes ta buskando problema, boso mes ta buska ku Kòrsou ta keda shushi, boso mes i mi ta kòrda dia ku mi sa ku bo ta kòrda dia ku Nan a hasi bo director bek, bo a bisa bo señor Koop keda humble, la palabra ta. Humble ta nifica tene piedad di hende den bo maneho. Sa ku bo ta corda? Sí, pero laga mi coregi bo, so bo tin un par informacion ta dunando cu no ta no ta cuadra. Particularmente no ta cuater aña, manera bo ta bisa ey, pero e ley mes ta bisa cu e posibilidad cu bo por huur in hendenan for di un uitzendbureau specifico ta tres aña maximo. Anto ta e tres añanan maximo ey a vence awor aki. Anto e ley ta bisa bo cu dado momento si bo sigui laga nan traha, anto eri automaticamente nan a drenta den servicio sea di e uitzendbureau cu nan ta traha p'e of Bo tin ku aseptá ku nan ta den bo servisio komo persona fiho, kracht fiho. Esei lei ta bisa, anto ta basá riba e lei ei, nos tin ku tuma un desishon promé ku nan por sigui traha. Anto esei nos ta hasiendo, nos ta tumando e preparashonnan pa wak ki momento nan lo por sigui traha. Anto dado momento e trahamentu ei lo no ta temporal pero permanente. Bo no tin e posibilidat den lei pa bisa nan ku nan por bin traha un par di dia despues nos ta wak ki desishon nos ta tuma. Boso no a komprondé e espiritu di e lei. E espiritu di e lei ta net netamente tres aña bo tin pa dentro di e tres añanan bo evaluá anto tuma un desishon. Anto ora nan si bo ta trata naturalmente ku un departamento òf ku hende flou ku ke bai sinta wak laga tres aña pasa despues kore ku trahador pa despues bo evalu'é Naturalmente bo ta perhudica e trahador, pero si bo ta diligente en ta na tempo, prome cu tres aña caba bo tin tur papel, keuring di medico, goed gedrag, pasobra bo tin sabi awor cu e persona ta bay wak e persona tin un bewijs van goed gedrag, ta nifica cu si e persona Ku tur respet pa tur hende, stel ku e persona ke a mata seis hende, awor numa bo ta bai repará despues di tres aña? No, have a heart, porque men ta bai si bo ta tene tres Bon, aña pero pa bo hasi hende. bon, bo tin bo wak, bo tin un punto i nanan, bèrdat, bo por hasié pa mas bunita, fitren pan, anto a base di informashon ei, bo ta hasié ku ne miro ku lo bo bai tum'el den servisio permanente. Pero esei bo no sa. Simplemente bo no sa fitren pan dos aña pasá ku e persona aki lo bo bai tum'é den servisio permanente. Ta ora e momento ta yegando ku bo tin ku tuma e desishon ei, anto depende di bo situashon ku bo ta aden, Bo por tuma e, bo tin e eskoho di sea tum'é den servisio permanente òf bis'é, bo sa kiko, mi no por tuma bo den servisio permanente. Bo no ta obligá di tum'é, pero bo tin ku skohe si bo ke tum'é. Pero echo ta ku si bo no tum'é, ta nifiká ora e bèrdat ke no por sigui laborá. Pero atrobe, atrobe, no ta asina ku e kos no ta doloroso manera bo ta splika. No ta asina tampoko si ku bo por bisa wèl ta falta di tal hende si òf no. Mi ta bolbe splika atrobe, e situashon no ta meskos pa tur djesdos. E situashon ta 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 pa algun dos tres di nan ku nos a tin di papia riba nan. Anto si bo bisa mi e komishon ayera tardi no a logra, bo mi tin informashon en bèrdat ku nan no a yega na un konklushon, pero lo mi ke hasi un apelashon na nan si pa reanudá e kombersashonnan pa nos por yega na un konklushon. Pasobra esei tabata e palabrashon ku si nada no a bai robes, anto si dado momento tin espasio ku nos por sigui papia riba e e e krachtanan, nos lo sigui papia, pero e no mester ta den e forma manera abo ta formul'é, ni tampoko den e forma manera e ta bin dilanti, ku ta koe chambon ta hasi kendenan ta inhustu, anto mester tuma nan si no fono. E aserkamentu ei no ta korekto. Bon, señor Kok, nos ta agradeci bo. Nos no a usa e palabra chambon y ni nos no a bisa cu ta sino fono, nos a bisa cu ta tin tres aña, cuater aña pa por a evalua nan, entonces nos ta haña cu no ta fair pa awo cu e cuater añanan aki a pasa caba bo ta manda nan cas bai sinta wada, anto bisa nan despues di cuater aña awo bo ta evalua nan, bisa nan cu hey bo tin mal mal evaluacion. Danki señor Koop. Sí, no, danki pa duna mi espasio. Mi ta spera ku e informashonnan pasobra ta un eksepshon mas. Normalmente mi no sa bai en detaye riba kosnan personal di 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 trahadónan, pero mi ta kere e imágen ku ta bini dilanti komo si fuera ku ta hasiendo algu inhustu, esei sí mi kier a duna informashon adishonal di otro un banda. Mi sa ku bo no ta kita e imágen ei i mi sa ku mi no a kambia bo di opinion, pero mi ta kere ta bon si pa tene na kuenta E solo hecho ku un ta tres nos bira dje pero diesdos anto nuebe si ta ok ta nifiká ku ta un aspekto un tiki mas individual ku nos tin bai wak. Di otro banda e palabra di di nan orati ta di mi no ta di bo bèrdat pero e sintimentu si ta mesun kos. Danki mes, tur kos bon, nos ta kombersando despues. Danki Paulina, danki. Bon. Esta Alison ta haña koki. Ken fui? Si esta Alison ta haña ku ta koi, na mi usa su palabra, no koi chomon. No, no, wa, wa, Ya bo sa a, a, kaba, a, mi, ya. a, mi, a mi kere purba intermediá mirando ku e komishon ku organisa la tambe a frakasá. Administrashonnan Segun mi e momento aki no ta e momento. No ta e momento pa nos tin e tipo di diskushonnan aki riba ta nuebe hende, nan a traha tres aña kaba, den tres aña bo mester por a sinti fula ku nan ta oke, anto ku kuminsá tuma esaki den servisio, anto ta tres hende ta individual nan kaso ta ban evaluá huntu. Kos ki ta oke, ban tum'é bis'é aki si bo tin ku drecha e kosnan, e kosnan ki bo drecha. Pasobra no ta kumbiní nos niun i nun hende na Kòrsou ora aki pa den e pon e temporada nos pasando den aki ku hopi hende ta bai for dje pais aki pa nos tin mas hende ku ta pèrdè trabou. Trabou ta solushona pa nan komprendé no hasta pa ami pèrdè mi trabou ta doló. Mi mi no sa pero mi ta extraña net awor ku koka bai e kon aki ta surgi mi sa ku ta pa malu tin Ah, ma mi mi no mi no pensé, ta circunstancia ta con ta mi ta den su situacion que mester a bai. No, mi ke men ta straño laga e e homber no Kòrsou pa e kon aki. Bo wak, bo wak nos por logra haña otro Luigi djaluna, Conaita. djaluna ku Dios ke i sigui. Luigi, abo si bo bo Danki pa bo bia presencia. den numa. Ba skucha vonis di CMC, ba Sí. lese. Sí. Tur dos partido ta gana. Canta Victoria. Sí. Uh, feliz dia, danki pa invitami un biaha mas den bosan programa. Um, pa loke ku lo trata e um, veredicto di korte, si bo lesa uh, e desishon ku korte tuma, uh, bo ta mira hon klaramente e partido ku a perde ta sei esun ku mester paga e gastunan di proseso, pero pa bin riba e um, bataya di ken tin rason, ken no tin rason, pa mi splika esei Hopi en korto, ta asina ku CMC ta di opinion ku bo mester ahustá e presupuesto. Ta bai pa e, laga nos bisa, E posishon òf kon bo tin ku ahust'é, CMC ta di opinion ku bo tin ku ahustá e presupuesto dor di tene kuenta ku tur e gastunan real ku wòrdu hasi, pues ke el a hasi pero pa kua no tabata tin di un òf otro forma un kompensashon pa ku esei. Anto ku eseinan tambe bo tin ku inkorporá den bo presupuesto di kuido. E opinion di minister ta, òf en todo kaso e otro un banda ta ku Ya, esei si minister of gobierno bo para responsabel p'e, pasobra minister tambe mester tin espacio pa tuma cierto decisionnan. Hecho ta cu Corte a dicta cu e presupuesto mester wordo ahusta. Ke men di esei bo a bisa ori ken tin rason, ken no tin rason, e presupuesto tin cu wordo ahusta, e pregunta ta te ki limite of ke Kuantu e presupuesto tin ku wòrdu ahustá? Anto ta esei tabata práktikamente kaminda nos por konsiderá ken a gana òf ken no a gana. Echo ta ku e presupuesto tin ku wòrdu ahustá mas tantu ku loke minister mes ya a stipulá na promé instante. Anto ta einan nan ta kaminda e ora ei e ta bai sinta, anto ora ku bo ta konsiderá ken a gana òf ken no a gana, pasó Na promé instante presupuesto, por ehèmpel, over di periodo dje sinku di novèmber 2019 te ku dje sinku di novèmber 2020 tabata stipulá riba 176,2 mion florin. Anto awor aki gobièrnu mester ahustá e presupuesto ei, inklusive te ku 31 di desèmber 2020 na 204,9 mion. Ke men gobièrnu ta haña tòg tin ku bai amplia presupuesto. Anto mesun kos tambe ta konta pa aña 2021 di kua e presupuesto tabata 167,6 mion florin, anto awor aki minister ta haña ta ahustea tòg pa 206,4 mion florin. Ke men di den e kaso ei bo konsiderá ku CMC a gana paso al fin al kabo tòg e minister ta haña ta ahustá e presupuesto. E pregunta ta Te kon leu, anto ri einan ta kaminda mester bisa bo si, pero CMC no a haña su rason den e sentido ku ta tur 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 kos tin ku wòrdu inkorporá den e presupuesto, no, pero si e minister tin ku buta mas tantu sèn riba mesa pa kubri e gastunan di kuido médiko. Einan ta kaminda wes tambe a duna rason, ta p'esei mes tambe wes ratifiká E veredikto di djesun di mei 2022 ta p'esei tambe wes a deklará ku e laga nos bisa beroepen, e protestanan ku CMC tabata tin riba e dekretonan ministerial ku CMC tin rason, pues ku nan tin base I p'esei tambe wes a bisa minister ku e mester eliminá e dekretonan ministerial di djesun di ougùstùs 2022. I p'esei tambe wes a bisa minister mi da bo tres luna di tempu pa bo bini ku dekretonan nobo, pues a base di kua bo tin ku bai ahustá e presupuestonan. I p'esei tambe wes a bisa minister abo Tin ku paga e ora ei e gastunan di proseso den e kaso aki. Pues, e inan ta kaminda e diskushon ta sinta i si bo les'é, ya, CMC a gana, kisas no a gana tur kos, pero el a gana mas si ke minister. Kamente, esei ta e punto. Awor ta bisa Nos ta papia di 70 miyon, to ami tin ku saka solamente 7 miyon. Anto e koi ta nifiká ku supstansialmente ménos mi tin ku saka, dus konsekuentemente ora mi mas gana. No, sí, bo, e por konsider'é asina, pero echo ta ku banda dje echo ku bo tin ku amplia bo presupuesto riba un base anual ku 50 pa 60 miyon, wes a bisa tambe ku e minister Tin gastunan ku tambe tin ku bai kompensá ku na promé instante e no a tuma kuenta kuné òf ku el a kuminsá kòrta den mes, entre otro 16.9 mion pa loke ku ta trata rekorte di 12.5% riba kondishonnan laboral, tur esei ta bien serka 19.6 mion tambe pa loke ku ta trata gastunan di hendenan ku no ta sigurá. Tambe e minister tin ku buta sèn riba mesa pa loke ku ta trata gastunan di transishon i tambe gastunan pa start up ke men di tur eseinan ta bin aserka anto a base di kua esei tambe ta loke e minister al fin y al cabo tambe a admiti riba su Facebook ku e gastunan ei tur ta bin riba presupuesto di pais pues gobierno di Kòrsou pues al fin y al cabo ta nos tur ta bai sintié anto esei ta enserá ku sigur pa e próksimo kuater añanan aki lo bo tin ku bai saka Entre 100% i 20 mion florin extra paso e veredicto di corte aki tambe ta keda cana pa aña 2022, pa aña 2023 i tambe pa cu futuro. Pues e veredicto di corte di mes uitspraak di 15 di november 2019 te cu 31 di december 2021. Ya, la bo bisa dos aña i algu, pero e ta konta tambe pa 2022 i ta konta pa 2023. Pues, te einan ta kaminda e ora ei, al fin al kabo tòg komo Ministerio di Salubridat bo ta ña bo tin ku buta mas tantu sèn riba presupuesto. E kos ta keda. Tin kos ta? Tin kos ta sona? No, no, si. Si. E kos ta keda mane mane Angelo di mi nos kan ten un empate. Sorry. E ta mas mihó. Ban riba loke mes nos a manda Si. invita bo. Pa skucha, pa tende, pa bin komprondé. Nos ta bai mas Europa loke ku OM tambe a disidí Sí. ku nan no tin sèn òf nan no tin hende, nan no tin gana, nan no ke sierto hende nan nan no ke persiguí, pero bal esei e onderzoek bo ka bai nan di loke ku bo tin a lanta para. Sí, paso m'a purba di pas dor di e rapòrt aki, anto en bèrdat ora bo tuma nota di dje ta kosnan ku en prinsipio a bin dilanti den pasado, pero awor ki bo ta lesa nan ku muchu mas tantu detaye pa loke ku ta trata esei. Si bo mira ku por ehèmpel for di na inisio, for di na momento ku IIG a kumpra akshon den Girobank, ya kaba for di momento ei bo ta puntra bo mes dikon mester a kumpra e akshonnan pa medio di e CEO di Girobank. Anto ku despues tambe a bin resulta ya ku a hasi uso di e propio fondonan di Girobank pa kumpra akshonnan di Girobank. I meni eigenlijk for di na inisio, na e momento ku a bende e akshonnan ku Total Bank tabata tin e momento ei den Girobank ku IAG, feinan ya kaba bo bisa ku e porta a habri pa kosnan straño tuma lugá. I na e momento ei, esei tabata 2010, tres aña despues ya kaba Banco Central a disidí di buta e ora ei Girobank trek in su vergunning i kuminsá but'é bou di supervishon. Anto ora bo bai lesa rapòrt tambe bo ta mira ku Girobank na e momento ei tabatin un problema hopi serio pa loke ta trata su posishon di likides, di solvabilidat, e echo tambe ku nan no a kumpli ku rekisitonan ku Banco Central tambe a buta. E echo ku bo tabata tin un portefeuille di kredito pa loke ku trata su kalidat tambe di su kompensashon, komposishon ku tabata dudoso, ku direktornan den e banko haña muchu mas tantu outoridat ku en prinsipio nan tabata tin pa disidí ken ta haña kredito si òf no. E echo tambe ku Girobank mes a bai partisipá den e trade finance loansnan di IIG, anto di kua IIG no a paga bèk òf no a paga bèk tur kos, pues i no a paga interes. E men di bo ta mira gewoon un sèt di kos ku a tuma lugá den e banko aki kaminda nos ta papia tambe di loan carrousel ke nos ta bai usa kuenta ya di miembro òf di kliente di Girobank pa asina Kumpra akshon. Ke men kosnan insólito, dunamentu di krédito sin onderpand. Ke men di, ya, hopi ferfelu, hopi ferfelu. Bo lesa tambe ku tabata tin investigashonnan ku a tuma lugá for di 2014 te ku 2018 na diferente okashon, tantu dor di Banko Sentral i tambe dor di otronan, anto nos ta bin riba e echo di kehonan ku a wòrdu entregá riba e periodo 2015, 2018, 2021, anto di kua ku e kehonan aki nada no a tuma lugá. Echo ta ta danki Dios un kurator di un banko venezolano a disidí di kuminsá ku un kaso kontra di e ceo di Girobank ku asina ora ei un ke otro a kuminsá tuma lugá. Anto e echo ku Banko Sentral mes a disidí ora ei pa entamá un kaso kontra di sigur dos di e direktornan. Pero mas ku esei ke men di si nos lo a warda riba eigenlijk nos sistema Nos buti esaki den nos sistema hudisial pa por a inisiá kualke trabou di investigashon pa asina wak si tin aktonan penal ku a tuma lugá pa kuminsá persiguí personanan den banko. Si nos lo a sinta warda riba esei mi ta kere esei nunka lo no a tuma lugá. Awor Luigi bo no ta haña. Mi sa ku bo ta durf Sí. bai riba e tereno aki. Bo no ta haña ku Banko Sentral tambe tòg tin un ròl kaminda di tabata hopi laks, hopi nonchalant, hopi laissez-faire. Sí, bo lesa, sí, bo lesa e rapòrt en bèrdat, bo ta mira ku esta tabata tin un diskushon entre direktor finansiero i tambe ku e direktor sekretario di kua e supervishon sigur riba e banko tabata kai na e momento ei bou di responsabilidat di e direktor sekretario i ku e bo ta un ekspreshon bo ta haña lesa den e rapòrt un ekspreshon di direktor finansiero kaminda ta bisa e direktor sekretario ku mi no a tuma nota ku tabata tin supervishon in place ya di Girobank en todo caso for den momento cu sigur december 2013 eigenlijk a dicidi di trek in e vergunning y cuminsa buta e banco bou di supervision. Ke mende cu tabata tin Ya, previamente ya caba tabata tin cosnan robes cu tabata tuma lugar, pero n'e momento tambe cu e supervision mester a tuma lugar door di Banco Central e no a bay a la mil maravilla y en berdad tabata tin Banco Central mirando bisa hier en daar liet steekjes vallen, mirando bisa na Hulandes. Steekjes por llama. Brokken. Brokken. No, pero e mesun actitud ki bo ta mira den Enya tambe. Sí, sí, absolutamente. Um, Enya tambe mesun kos. Tur kos ta kuminsá atrobe for di momento ken bo ta disidí pa drenta laman kuné pa hasi negoshi. Ke men di en prinsipio, um, si for di inicio di benta di akshonnan di Total Bank Den Girobank pa ku IG bo tabatin un eskrutinio kisas debidamente di e potensial kumpradó di akshonnan di Girobank. Si esei tabata in place kisas hamas IG no por a yega te asta leu pa kumpra e akshonnan di den Girobank. I meskos tambe den por ehèmpel den e kaso di Ennia, kaminda n'e momento ku a presentá un kumpradó òf un hende interesá pa kumpra akshonnan den Ennia, mi ta kere kisas un eskrutinio muchu mas rígido desde inisio mester tabata na su lugá i sigur ku desde ku e doño a kumpra akshonnan den Ennia bo a kuminsá mira sierto Laga nos bisa accionnan ta tuma lugar, movecionnan ta tuma lugar. Fin e momento ey eigenlijk bo mester a cuminsa trek aan de bel caba. Ja. Ban wak e parti di ku Alison tur dia esta den su soño e ta reclama ku no a persigui. Sí. Sí. Osea, i ta bon pa splika so awe mi tabata nota den hasta un korant lokal a splika un kos ku ta robes pasobra ningun momento e señor Garcia ku ta e CEO di Girobank no a wòrdu persegui pa ningun kaso di Girobank. El a wòrdu persegui pa el a wòrdu persegui pa e kaso kaminda e tabata kurator Juist. den un Den banko banko venezolano. venezolano. Sí, juist. Anto einanan bo tin hen hende ku a faya pa e kontrole. Si bo kuminsá, si mi ta basá mi mes riba e rapòrt ku señora Maria a traha. E splika duidelijk einanan wes komisario ku mester a kontrolá haña un reportahe kada tres luna di e e kurator. No a kontrolá esaki pasobra siendo ta sa from day one ku ta plakanan di e e klientenan venezolano a wòrdu usá pa kumpra akshon di bank. Exactamente, si. I nan e kos ta bai robes. Anto pa e kaso ei e señor ki haña kastigu. Kuater aña, kuater aña kastigu, anto di kua mester a paga bèk diesnuebe mion florin, en bèrdat, pero tur kos P'esei nos ta bisa, si nos mester a bai rely riba nos sistema hudisial, mi ta kere nada lo no sali afó. Ta e momento ku un kurator di un banko venezolano a bai kuminsá inisiá un kaso kontra di e direktor pasobra el a saka sèn for di e banko venezolano aki, ya, anto en bèrdat pa kumpra akshonnan ta asina eigentlik un ke otro kuminsá ròl. Asina mes, Sí. Sí. Luigi, ta ta Tepex, el a bai Tepex, ku e mucha bisa. E kota, e kota mene buta Tepex riba un bank, bank, bank statement. So, Sí. si no, nan poko por ta, e poko mucha lo kai arriba. Pero Sí. e punto ta, esei a pasa, pe parti di giro, pero bin bek awor ki bo tin un raport ku por sierto a ma ma tuma No, nota prome ku dje. bo sigui, prome ku bo sigui. E Stephen Capella no a wòrdu. kondená pa e dies miyon ku el a manda riba kuenta Bon, di bon, su. sí, Civil, so, no sí. no perseguir strafrechtelijk. No. Dus Civil. privaat, civil, Sí. a cuestión caso con dje, Juist. el a haña ordu di korte di paga bek 7.26 miyon dòler, sí, klopt, sí. Sí. Pero si ta Girobank mes a start un prosedura sivil Aña nan na sa. 2015, en bèrdat, kontra dje den kua den yanüari 2022 tabata un veredikto di korte ku a bisa e mester paga 7.26 miyon dòler na Girobank. Abo tin sierto kasonan Nos tin guiando su hopi constante cu nan ta papia op dje, pero tin bia e hendenan ta keda haña e impresion di cu OM lesa PG ta persigui cierto hende si anto cierto hende no. Bon, den caso den caso aki OM mester bon cla caba, nan a duna argumenta dicon nan no a persigui e personanan envolvi. Tabata cuatro persona, di cual dos local, ku ta señor Steven Capella i señor Garcia, pa loke ta total lokal, anto ku ta tin dos merikano. Sí, AEG, Managing Partners. Ku nan no por a haña na Merka, a kuminsá ku kaso kontra nan na Merka, anto e dosnan na Kòrsou a usa ku nan a wòrdu persiguí kaba, tin nan ta será asta. OM a opta e ora ei ku siendo nan no tin e kapasidatnan pa hasi e trabou aki pa no persiguí. E echo ta keda si ku bo ta tin esun ku duna keho ku ta Banko Sentral pa via di abogado Huizing a duna dos keho den e kaso aki. Nan ta tin e posibilidat ku nan por bai hòf tòg basá riba artíkulo diesinku pa alsnog kuminsá un kaso kontra e dosenan lokal akinan. Pero nan a bisa, mi sa ku bo ta kòrda Luigi Alison, nan a bisa ku nan a bin ku un eksperto lokal, un eksperto di afó, bin yuda nan set things in place pa na december cu a pasa e nan nan lo a haci e oficial bay corte pisa corte pa obliga OM pa alsnog persegui e hendenan den. No, mi no a comprende ke sucede. Tabata di reunion di parlamento si riba e tema aki, anto a scoge tempo e pa laga Deloitte caba cu su investigacion na Banco Central. Mi mester constata cu pa ami no a bin nada nobo. Mi no a mira nada wou den e investigashon. No ta tin nada ku mi no tabata sa kaba ku a tuma lugá i nada pasobra e hendenan ku a sigui despues, hende di Banko Sentral a laga hasi investigashonnan te op de sèntjesnan kiko a sosodé na Banko Sentral i mi ta kere ku e rapòrtnan ku abogado Huizing a entregá na su ku su aangifte tabata sufisiente pa persiguí no e dos tanki so sino tur hende ku tabata envolví na banko na Girobank. Un cuestion trobe di duna instruccion na Banco Central pa bay Hof y pidi Hof pa sali articulo diesinku pa alsnog persegui esnan cu a faya den asunto di giro pasobra nan a perhuca 210 hende cu a perde trabou y nan cu mester a busca un otro coriaci. Anto mi ta kere cu e cosnan aki ta sigui pasa si bo no pone hende responsabel e kosnan aki lo bo sigui haña den futuro. Sí, pasobra dado caso ta Banco Central of Girobank mes tambe cuminsa produra e procedura civilrechtelijk contra e cuaternan aki, incluso e dos managing partnernan di IG, di cual al fin y al cabo tambe tabata tin montantenan menciona di 135.8 miyon dollar y 364.4 miyon dollar. Awor Luigi, abo e problema ta keda bo tin un 277 miyon. Sigur. Anto kiko ta pasa kesa? Juist, pasobra ki ta pasa? Kiko ta impacto? Anto ta esei tambe loke ku mi a trese yera dilanti, anto di mes no ta kai bon den tera seka tur hende, pero kiko tabata e impacto ku netamente por a evita tur e kosnan aki òf si nos, laga nos bisa, nos sistemanan ku mester funshoná lo a intervení na tempu, lo por a skapa pais por ehèmpel di a fia 170 mion florin seg Hulanda. Òf e echo tambe ku dado momento Banko Sentral mester a hasi un overbrugging di 267 mion florin ku al fin al kabo tòg ya di un òf otro manera sènnan ei tin ku wòrdu paká bèk ta p'esei tambe a lanta Giro Holding ya pa e settlement. Anto Al fin al cabo, netamente dor cu bo sistemanan of bo institutonan no ta funciona of no ta funciona debidamente, ta pueblo ta bay haña prijs cu tin cu paga. Anto e prijs aki, al fin al cabo nos tin cu bay pag'é, pasobra si dado momento si bo no saca, laga nos bisa tur e sèn ey pa medio di Giro Settlement Holding pa bo por paga bek e 170 mion florin, pero tambe e overbruggingskrediet. En todo caso un suma total di 267 mion florin, anto eri E kuenta ta bin al fin al kabo tòg pa gobièrnu pues pa pueblo di Kòrsou. Pues esei lo bin sigur pasobra e e giro settlement ta hustamente pa e 170 miyon ku a fia. Anto si mi no ta era segun mi pa pa binti 24 e debe lo ta pagá. Mi lo mi purba si mi a ke haña kontakto ku hendenan di e settlement nan pasobra segun mi ta intendí ya kaba pa fin di luna awor fin di yuli aki nan lo paga e di tres tranche y casi casi sigur pa di cuater aña nan a elimina e do e 170 miyon. Anto nan di loke cu drenta extra ta cuminsa wak Rincon por cuminsa desconta esey tambe si. Juist si. Pero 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 di otro banda bo ta bisa e tabata corecto pa a elimina Girobank yori si cuater aña bo por a elimina e debe Tin cos mi ta pone mi sinti mi cu nos tabata tin cu pura pa elimina Girobank. Pasobra den cuater aña a logra paga 170 miyon. Sí, paso, paso banda banda di existencia di Girobank bo por a lanta e mesun Giro Settlement Holding aki la guia si trabou di di saca en todo caso for di bo bo loansnan cu ta sano purba di saca bek e e e pago anto pa bo por compensa of sikiera cera e montante pa paga bek cualke laga nos bisa buraco cu tabata tin di di likides of di solvabilidad den banco. Bon pa nos ainda sabi minta e 277 miyon di cu Banco Central y nan ta pueblo di Kòrsou tin ku bai pag'el. Ta pueblo di Kòrsou tin ku bai pag'el, si. Na finalmente ku e e e ora e bo tin un negatief vermogen na na Banco Central Juist. ta duna ma ta ta gobièrnu di Kòrsou lo tin ku bai draag bij òf vul aan esaki. Juist. Dus mi ta mira ku nan pero tòg lòs van tur e kosnan Mi ta keda tur dia sorprendé e facilidad ke kosnan ta sosodé. Ku nos a pianda di algun shen miyon, ma nada no pasa. Ma nada no pasa. Ku un kaminda nan ta nos ta haña un milager paga bek, anto bida sigui normal. Pero esei ta enserá ku ta mas ku e kuater personanan ei so ku Laga nos bisa, den un tiempo pa prueba di persiguí nan pa medio di un civilrechtelijk proces tabata involucrá den inter e posibilidad cu por a saca sèn asina aki of regalá hende practicamente sèn sin un tipo di collateral y hasta usa sèn di cuenta di hende pa cumpra accionnan. Ya, ya. Insolito, insolito. Pre, kiko wo? Juist, kiko wo? Juist. Paso, Un bia mas tin un raport. kiko ta les ku nos tin ku saka afó? Paso, mi ta kere e les awor ta, ok, kiko nos por a hasi pa evit'é? Paso, al fin al kabo, ora ki bo ta sinti ki sinta ki impakto ku ta pueblo di Kòrsou lo tin ku bai paga gran parti di e e e e daño, ya, pero pa un siguiente bia, Kiko nos ta bay saca como les afo? Nos institutonan di supervision mester traha mucho mas miho, sigur cuminsando cu Banco Central, pero tambe eigenlijk cu bo cadena hudicial, ya, pa bo por evita of en todo caso drenta mucho mas, interveni mucho mas trempan pa evita cu despues pueblo di Corsou ta yega cu montante di mas cu 400 miyon opgeschept. Pero Luigi, pantalla cu Paso un bia mas atrobe nos ta sorry nos a duna dos tres hende chance pa bai ku miyones den nan sako pueblo a keda perhudiká pasobra nos finalmente mes bai pag'ele mesun bek marka mi palabra enia tambe ta nos ta bai pag'ele Sí, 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 sí. Anto Nan bisa esei kaba. si nan ta keda sali con la suya manera venezolano of spañol nan ta bisa. Un pur toch? Y nan tambe nos ta haci algo, no solamente evita ke con aki ta sosode pa ta dus mas scherp manera bo a menciona pa e cosnan aki no sosode. No, pero e hendenan tambe ku nos ta tuma den e posishonnan ei, eigenlijk for di nan tambe nos tin ku kuminsá pa scrutiná muchu mas mihó. Absolutamente, si. Ken mi ta tuma komo direktor òf direktornan? Ken ta e partnernan ku mi ta bai drenta den laman kuné pa hasi negoshi? Mesun kos tambe nos por tira esei pa rafineria, por ehèmpel, òf tambe pa Curoil. Ken nos ta disidí pa drenta Laman kuné drenta boto pa subi laman. Nos mester sa muchu mas mihó, nos tin ku hasi nos trabou muchu mas mihó pa skrutiná muchu mas mihó ku ken nos ta bai laman kuné. Esei ta nos problema. Bo a menshoná refineria ku Sí, venga, sí, mire, sí. Sí, sí, la cosa, sí. Bo a menshoná pasobra ku einan tambe bo ta sinti natigheid òf? No, di mes, no. No ta cuenta ami ta sinti. Si, ta hecho na riba mesa. Lo Mira lo mi. lo lo Si, lo parti. si. Bo por ehempel, e caso cu tin cu tur a bida dje caba. Tur ta contento Aha. na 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 haya aanslag is maar na na hoe is dat? Ah, restitutie, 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 si. 10 miljoen, si. Nos ta keda masha contento. Si, si. E Ta un, e ta un, e ta un derecho y un deber. Sí, Si. pero, pero e, e Si. kos ku ta, nos ta komprende kos di materia masha, masha Aha. kla. E, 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 bo, bo, bo kulpa minister un poko, al kontrario, e minister pa e ta den kos leuk, Si, si. pasobra al final di dia no, ta 3 mion bai den den ekonomia. Juist. Ta 3 mion. Pasobra el a paga 10 mion na na restitutie, pero el a sòru pa e aanslagnan di VZB di OZB. OZB Sali porta, anto ora ki tur hende ku tin ku haña, bo ta verreken mesora bo OZB. OZB ta paga shete miyon, na final di dia saldo ta tres miyon bai kaya. Mi duna bo dies kita shete. Si. Si. Anto otro hende ku ta kontentu pasobra awor ki e aanslagnan algun un par di hende, no tur tampoko, pasobra nos a lubida ke programa ke ta mesun defisiente. Bidding point, konta kuné. Tur hende lubidá ku nos a paga Bidding Point Bin sinku miyon. pa un proyekto ku no ta sirbi te awe. Te awe e tin defekto, e programa tin defekto ke Dubai. Nos ta bira kontentu pasobra nos ta paga dies miyon na restitusi, pero ta sesenta mil hende ta traha. Ken ku ta traha na bel? Trobe, trobe. E chefnan ku ta traha ki koe mester No, bel. es señor so, parlamento mester a exigí di gobierno pa bin ku un onderzoek. Also no. No, pero no, nos nos cabecina. Anto, dikon, dikon, pasobra ta tin caminda ku por a cana a hasi onderzoek. A laga un compania di accountant ku no ta di gobierno, ku ta BDO, a hasi un onderzoek. Pero ke pasa sosde dia ora nos a kuminsá? Tur hende a perde memoria. Anto ta úniko manera pa bo laga nan tur haña memoria bèk dor di kita e geheimhoudingsplicht. Tur hende ku ta beroep den mes ku nan tin e derecho di sekresia, nos ta kita esei den belang van de wet, den belang di onderzoek. Anto lo bo sa ken ta ken ku a duna opdracht i unda e plaka a bai. Ta esaki ta kosnan ku mester sosodé. Pero si nos keda ketu, laga tur e kosnan aki, nos bira kontentu pasobra un par di hende a haña restitutie, anto bo ta keda haña bo ku e problemanan aki. No, esei ta bèrdat. Manera m'a indiká tambe, e ta un deber di gobièrnu for e momento ku bo a kobra mi impuesto di mas. Lei ta preskribí ku dentro di tres luna, na e momento ku mi entregá mi aangifte, bo mester paga mi eigenlijk e loke ku bo a kobra mi di mas. Kla, that's it. Ke mende esei ta un kuestion di simplemente derecho i deber i no tin nada eksepshonal na esei. Kon ta kon bo over meneer ta favor ta asina no? Sí, anto ta esei ta loke mi ta purba di konsientisá nos pueblo, no konsiderá esei, no kai den e trampa politikonan ei. Mi ta komprondé tur politiko tin derecho di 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 hasi nan wega pa nan gana voto, mi ta respetá esei di tur politiko, pero hasi esei kaminda eigenlijk bo meresé, no pa ku un derecho, un simpel derecho i deber Ya, komo minister, pasobra ta bo trabou pa kua bo wòrdu pagá ta esei base. Si bo a hasi algu èkstra riba esei, anto ku bo ta ke skor riba dje, fine, mi ta duna bo tur elogio. Mi ta duna bo tur elogio pa bo hasi esei. Mi ta elogiá bo mes. Pero no hunga polítika barata ku un deber di bo, anto pa kua bo ta wòrdu pagá, ku ta un derecho tambe dje pueblo. Bo ta komprondé? Mi sa ke polítika ta barata. Ah, bon, ya. Ami. Pa ami como politico ta ora cu bo slam, bo dunk, anto e minister ki a mira caminda ke por a. Ke por hacié, sigur no. Ke por hacié. Anto bo no por kite for dje. No, mi no, mi no ta kite for di dje, pero mi tin concientisa e pueblo si cu ta eigenlijk ta su derecho e ta haci. Bo ta comprende? Esey ta, esey ta mi punto. Anto e como politico ta score cu ne. Ya, ki bo ke haci? Di acepta Ku e otronan promé ku ne no a mir'é asina. Absoluut, esei ta bèrdat. Nan ta mir'é mas bien un derecho. Òf nan no ta pag'é dentro di tres luna, anto e pueblo tambe a asept'é, anto awor ki bo ta haña un ku si ta pag'é dentro di tres luna, anto eigenlijk ta bisa bo, oké, voilà, pero p'esei bo tin konsientisá e pueblo tabata bo deber i derecho semper di a haña esei pagá bèk dentro di tres luna. Anto por fin a tuma lugá eigenlijk konforme regla. Lo manera e mester tuma lugar semper. Bo ta comprende? I bo tin otro otro eleccion tambe ya banda nan. Caminda bo ta mira e nan no ta paga, nan ta haya aanslag nan. Nan no ta paga nan. Awor aki bo koe sushi, bo erfpacht, bo bo OZB, tur ta keda verreken. Dus di otro banda bo a soluciona e problema ei tambe. Si, absoluut. Awor, esun di prome ku 2017 nan awor. Esei ta un desishon tambe ku a tuma. Bo bai diskutí ke ta robes si òf no. Òf ke tin base legal. Òf ke tin base legal. Sí. Por kuminsá awor di nobo nos pone lei. Anto ya esei nos tin ku kuminsá así. Nos tin ku nos tin ku keda así ku ora tuma desishonnan nos tin ku bon wak evaluá nan. Pero nan no bo ta den pasado nan yega di hasi e tipo di kos sin kaba Sí, no di e forma ku el a tuma lugar. No di e forma aki si no. Sí. Pero ya, pero un bia mas, un bia mas esei ta parti politico, anto kada ken ta wak nan manera di hasi e skor, Sí. pero mester bin un formula así shonan ku e tipo di kasonan aki no por kontinuá. Anto nos bai bek na e parti di di Isla Merey Ah. ku tambe tabata ta un kosnan ku por bisa di parti di gobièrnu mester tin un kòntròl i gobièrnu mester por Cuida su NV na miñó y sòru lo cu Richard bisa hoy ken tin hendenan cu bo ta bay nombra pero ta parse cu ken cu bo nombra ta gangster so so no nos suelta cu ne. Ja, of ta gangster nos kier? Esey tambe ta un pregunta valido. Scucha e nomber aki, scucha e nomber aki, enton scuchele bon, anto scribié den boso buki, Elvis Presley, Elvis Presley, scuchele. Enton despues nos ta bin bek riba dje. Bon, oké, bon. Elvis Presley. Ese es mi bisa bon ki. Eso sí, bon. Tin mas Elvis? No. Koi so mi por bisa. Esun ku ami tin, ami tin problema kuné. No ta bai pa pa ami ta haña ku eigenlijk nos mes tambe komo pueblo tin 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 ku sòrg pa nos por tin akseso na informashonnan i stòp ku e tipo di kosnan ei ku nos ta bai keda instigá kontra hende. Pasobra loke ku e papel di Elvis, Elvis ta ta hasiendo ami no di akuerdo kuné. Ma mira den den riba Facebook un hende puntra ku ta momento pa kuminsá yag riba minister president. Nos ta tin hendenan ku no ta minister president pero ta politikonan ku a wòrdu ranká for di mundu aki. Ta den e direkshon ku nos ta bayendo? Ta esaki ta nos sistema di hiba politika den e pais aki? Keda instigá kalumniá kontra otro ke tu bai ku nos ta likidá otro ta pensa pa likidá otro? Ami ta hasi ku un parti si OM no ta hasi nada, e pueblo mes tambe di su parti mester kuminsá hasi algu, bisa no na tipo di politikanan asina aki. Ya, nos ta abri Facebook, no dia ku Facebook a bini na moda. Ken abo, ami a bloke'é, mi ta bloke'é, mi no ta obligá Facebook pa skirbi loke ke, pero e kos ku ami no ke tin akseso na dje mi ta bloke'é. Bo ta scroll no. Sí, bo loke bo ta sigui scroll. Ami no tin, ami no tin acceso na, mi no sa subi Facebook. Bo no sa subi Facebook? Bo no tin Facebook account? Mi tin un con mi yu na traha, ami no sa. Ah, bo ta pera mitar di bo bida. E otro mi tata asina dushi, e otro mi tata asina dushi cu mi no ta preocupa mi. Ah, oké, bo. Mucho negativismo mi gooi. Sí, asina dushi e otro mi tata. Echt no ta cosa. Tin mi chat groep nan ku mi amigonan, ku mi hendenan, suficiente. Mi ta lesa tur loke ku mi ke lesa. Kosnan ku bira negativo mi ta bula nan sigui bai. Pero ban bek riba Sí. refineria. Um, mi Ki tin, ki bo ta premira pa Kòrsou? bon, mi tin e sinku dokumentonan ku sigur dos siman pasá a bai viral. Ok. Bo sa por bira nan ora ki sega mi. Um, ki mi ta bai premira? Of ki mi ta premira? Uh, laga nos kuminsá ku uh, Bullenbaai, anto despues nos ta bai pa rafineria uh, Isla. Sí, Bullenbaai, di mes tin e kasonan den korte. Uh, bou den prosedure, uh, ken ta direktor of doño legítimo, sí of no. Petishon di abogado di e grupo di tres pa nan wòrdu inskribí un di sèptèmber awor den e registronan di Kámara di Komèrsio. E realidat ta ku nos a mira ku United Petroleum Corporation a bai fayito. Hopi probablemente despues a resultá ku no ta nan tabata doñonan inisial di e 496.700 baril di fuel oil ku ta un kompania na Sur Afrika, Lead World Group di invershonistanan sur afrikano. Nan tabata tin un kontrato ku Knop Trading pa saka e, laga nos bisa, e produkto for di hopi probabel Venezuela bin kuné Kòrsou. Sí, sí, pasobra indikashonnan tambe si bo wak a base di e dokumentonan aki ku mi a den mi brievenbus tur ta indiká bo esei. Pero no ta un breach ora di acuerdo cu. No, juist. Anto ta p'esei mes tambe e correspondent bank di Banco di Caribe a manda un lista, si bo les'é, di seis pregunta grandi, hoofdvragen, pero cada un dje preguntanan ei tin manera sigur un tres, cuater, cinco subvraag. Anto di cua nan ta haci e pregunta en berdad for di unda e producto aki a bini, si nan por mustra tambe un certificate of origin, Si nan por indiká ta ken ta doño di e fuel oil etc. Etc. Anto ri esaki nos tine, manera bo mes ta mira, un korespondensia di tres di juli, pues e luna aki, juist, resien, ke men di kos fresku fresku, ku e correspondent bank di Banco di Caribe, ku ta Stern Bank, ta hasi, na entre otro, anto esei mi a keda hopi remarkabel pa Lesa, Refineria di Kòrsou, mind you, ya, i e preguntanan. Sí. Nan teniendo nan lugá, toch? Sí, no, pero ki ta pasa? E preguntanan ku e Stern Bank ta hasi ta dirigí inisialmente, ya, tantu na CPR, SOCAP, sí, ta un aspekto di cru bèrdat, ku ta subsidiario di RDK, pero mas aun tambe, anto nos ta bini, nan ta puntra unda e OFAC ta. Pasó E OFAC ku Refineria di Kòrsou tin e no por wòrdu usá komo un lisensia pa bypass òf komo un eksepshon pa saka krudo, den e kaso aki e fuel oilnan, dor di tersera pa terseranan sigui bende. E OFAC ku Kòrsou tin ta puramente i únikamente pa Kòrsou Hasi negoshi ku, hasi negoshi no, eigenlijk si, hasi negoshi pero pa salda debenan ku PDVSA tin ku Kòrsou, pues ku e refineria di Kòrsou i no pa otronan. Ke men esei tambe ta loke Stern Bank ta puntra. Anto e preguntanan ku RDK no por a kontestá, laga nos bisa sigur pa SOCAP ku CPR, anto nan ta mand'é dor na e grupo di tres pa nan sigui kontestá e otro preguntanan. Pues esei ta loke ku ta e kaso di Bullenbaai di kua awor aki sigur por un djes kuater punto sinku miyon habrí ku tin ku debe pasobra nos a komprondé ku unu di un banda e grupo di tres akshonistanan venezolano amerikano a pidi nan abogado pa buta beslag na un balor di 22 miyon dòler Riba e krudo den tanki nuebe sero nuebe nuebe na Bullenbaai di Ayabananan señor Duran a pidi wes praktikamente pa kue den beslag CPR Holding si men di ta si ta yen kos yen kos ke men di laga nos warda e guera ei wordo bringa den korte entre nan ku nan anto ora e wordo ora nan kaba di bring'é anto nos ta haña kisas un klaridat kiko tin aden pa nos ya ora nan ta papia di nos pa pueblo di Kòrsou pa kompania di estado di Kòrsou pues cru RDK ku ta esunnan ku ta doño di Curaçao Oil Terminal pasobra loke ku ta relevante pa nos Ta esenan di hür ku ta toka nos anto ku nos mester haña anto ku ainda nos no haña tur. Ei mi ke yega. De facto, Juist. Refineria Kòrsou tin e poder i e pudor pa tene e zeta ei, e krudo, e fuel òf kon yam'el, pasobra ku nan no pag'é. Dus maske ku ta ilegal si òf no, mi ta keda kunel te ora ku mi haña mi sèn. Sí, pero e beslag tene kuenta no ta RDK a manda Wes pa buta beslag riba e e fuel oil ta e accionistanan, tres di accionistanan a pidi wes pa buta beslag riba e crude oil pasobra ya caba nan informacion cu Knop Trading cu Doran onderling mes ta yegando na un deal pa bende e producto. Wel, Sí. na mi, pa, pa, pa mi por pa e pueblo comprende. Sí. Mi tin un magazina, mi ta dueño dje magazina, Anto un hende bin ku televishon for dje for. Los di hecho ku ta ilegal si of no, unda la compra si of no. Mi tin nan warda p'e. Mi tin un par di luna sin paga mi pa almacenahe. Mi tin e derecho sigun mi tok pa por. Nos ta retentierecht. Korekto. Sorry, mi por pone beslag riba su Productonan den mi magazijn. Lo por, pero p'esei den e karta akinan nan fechá binti, ate akinan, seis di yüni 2023, ku ta dirigí na RDK Knop Trading ta bin ku un proposishon pa nan fungi komo intermediario pa. En todo kaso, sòru pa bende e crude oil, anto for di e benta ora ei pa paga RDK e loke ku ta korespondé RDK, anto pa una bes ku e asuntu ei wòrdu di settle, RDK sera un kontrato di hür direktamente ku Knop Trading i ku e kompania ku lo bin na lugá di CPR ku ta hopi probablemente Baranka Petroleum Refinery. Ke mende p'esei awor ki nos tin ku warda wak si RDK ta bai di akuerdo promé ku e proposishon aki di Knop Trading pa settle e situashon purba di bende e fuel oil anto for di ingresonan ei paga RDK e sèn di hür, anto e pa por sigui kana bou di un kontrato nobo, no ku CPR mas, pero ku Baranka Petroleum Refinery i Knop Trading komo e sun ku tin un subkontrakt òf un onderverhuurkontrakt ku lo bai bira ora e Baranka. Ya, pues laga nos laga nos warda esei wak ki ta bai pasa. Stel ku komo vast staan ku Nan a burla di e leinan ku konosé mi e koe? E bo ke men di e leinan di ministerio ministerio di finanzas di Merka. Si. Sankshonnan, si. Si nan yama e otro nomber. En bèrdat, stel ku esei no tei. Si, si. No, enton no tin un problema. Enton mi ta kere tin un problema. Einanan, si, si, si. Sí. Nos por penalisá p'esei tòg? Wak, pa pais lo e lo no ta un notisia grato. Di mes e OFAC ta eigenlijk esun ku a disidí pa hasi e negoshi ei mester a pidié. Men den e kaso aki mi ta suponé ku e OFAC ei lo tabata un kuestion entre e kompanianan, nan ku nan ku a disidí di sera kontrato ku otro, hasi negoshi ku otro, nan mester a pidi esei. Pues direktamente e no ta bai atendé, laga nos bisa, RDK, pero e lo no ta bon pa imágen si ora ei di Kòrsou òf di Kòrsou su kompanianan estatal. Pasobra esei ta, laga nos bisa, sumamente interesante, pasobra mi no haña mas informashon despues di e mail aki di tres di yüli, kiko tabata e kontesta netamente riba e pregunta ku Sternbank a hasi di unda bo OFAC license ta. Ke men di, esei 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 mi no haña e pregunta ya keda para habrí. Pues ta interesante pa wak Si den mi brievenbus por drenta un follow up riba e mail aki e contestanan. Refineria, si. Bon, pa loke ta trata refineria mes, nos a tuma nota di un supuesto letter of intent di Invema, aunke mi tin ku bisa ku e supuesto letter of intent aki lo mas ku mi por konsider'é ta un concept brief, mirando ku e no ta fechá, e no ta firmá, no tin informashon, number di telefon, email adres, adres, etcetera, loke ku normalmente lo bo mira den un letter of intent sigur di un kompania ku ta pretendé di tin 5.7 biyon euro. I tambe, ya, bo ta mira tambe diferensia di letter type ku letter grote, pero ku INVIMA aki un supuesto señor Jorge Martinez ku ta direktor, ku esaki lo ta bai ta E invershonista ku lo bai para patras di Baranka Petroleum Refinery pa 75% di e akshonnan. Anto ri e ta un investment company, ke men di tene kuenta Invema no ta un kompania petrolero, no ta un multinational a la BP, Texaco etcetera etcetera, e ta un simpel investment company. ku ta bisa bo mi ta buta sèn, mi ta invertí den diferente industria ku tin na mundu, entre kua tambe industria petrolero, mi ta buta sèn, anto di mes hecho ku mi ta buta sèn ta pasobra mi ta spera un return on investment. I esaki supuestamente ta e, laga nos bisa, invershonista serio ku señor Raul Socorro Herrera ta referí n'e den su mail di 21 di yüni aña aki 2023 kaminda e ta bisa. Sí, ta mesun tiponan. Ta mesun Raul Socorro Herrera. Ta e mesun Marques Bustos, ta e mesun Taborda, pues ta e mesun gang, ta e mesun grupo. Anto den kua e ta informá un tersera, un tal señor Alfonso Caram, juist, ku konforme propio ekspreshonnan di funshonarionan di RDK ku ainda nan ta preferred bidder mirando ku nan oferta tabata mas superior ku e sobranan. Esto expresado por los oficiales de RDK y están en espera de que traigamos a un inversionista confiable que respalde el proyecto. Ke men di e, juist, ke men di e inversionista confiable aki hopi probablemente ta Invema, p'esei patras di e Korespondensia aki tabata tin e letter of intent ku mi a kaba di menshoná ei ku no ta firmá i no ta fechá di Invema ku señor Jorge Martinez. Awor. Entretanto e tabata van de baan. Ja, pasobra ora mi ora ora mi a bai subi internet djis pa mi google Invema, mi tin ku bisa ku mi no haña masha bon review ku tin hende ta kuestioná mes ku Hamas nan no mira e señor Jorge Martinez ey cu ta pretende di ta director di Invema eigenlijk riba red social anto cu partnernan cu Invema yega haci negoshi cune den pasado tambe nan doñonan ta oscuro of bo ta haña masha informacion di e supuesto partnernan ey. Esta tambe si juist anto esta tambe ta cuestiona con bin Invema por yega na e capital di 5.7 biyon euro. Awor ta precies, awor nos ta bin bek riba loke ku mi a bisa bo. Ta, ta, ta gangster nos mes gusta hasi negoshi kuné, bai den laman kuné. Anto nos ta bin bek riba asuntunan di banko ku ene awor ei. Ta eseinan realmente nos ke òf ta otro hende nos no por logra haña pa hasi negoshi kuné den e pais aki? Ami por komprondé, ami por komprondé. Un hende a bisa mi ku ta pasa pishi di diabétiko. Manera e diabético pishi e forminga ta kore bira, mi di. Sí, pasobra ta un lástima, pasobra kon ku bai bin mirando e situashon ekonómiko den kua pais ta, ya, nos no por keda drai únikamente riba un pilar ekonómiko. Mi ta kontento ku turismo ta bai bon, pero nos ekonomia no por drai riba esei so. Bo mester diversifiká bo ekonomia. Enton sigur si a hasi e promesa òf intentonan pa reaktivá, por ehèmpel, e industria petrolero of petroquímico aki nos mester haci intentonan mucho mas serio di busca hendenan mucho mas serio pa baila man cune. No, bo puntra, wak, mi opinion personal di esaki mi ta kere no ta relevante, ta bay p'e hecho si cu nos tin cu siña nos les, nos tin cu siña nos les afo cada be di ta dal nos pia den e mesun tipo di figuranan aki. Anto te con leu, hasta cuando? Ki dia nos ta bolto? No ta importá pa refineria so, meskos tambe ta importá pa Enia, meskos tambe pa Giro, pa Girobank. Ki dia nos ta siña di, ok, awor si nos mester ta mucho mas serio, ban buska hendenan mucho mas Kapasitá. kapasitá i konfiabel i ku realmente tin sèn tambe pa nos por bai dilanti den e pais aki. Bo opinion, bo opinion ta konta ki, bo mes bisa bo opinion ta konta por aki, pero kisas bo mira tur e e frakasonan ku ta tin un tras di otro. E ta e racha ta duna bo un smak amargo. Si, sigur sigur. Pasobra mi ta kere ta mas ku shete aña nos ta bezig den e boto aki. Mientras tanto, para Si. kos bira obsoleto ei den tambe, Si. bo konta ku e lei di medio ambiente tambe. No, absoluut. Awor, awor mi ta bira riba e esho. Nos gasta entre tanto kuarenta mion florin pa buska tur tipo di tur tipo di bon abo tin mas ok bon awel anto ta mas ta mas cruel so ta e situacion pero ken ta para responsabel pa tur eseinan aki of te of of ta esei ta idea of idea ta gewoon pa kima e fondonan te ora nada no sobra anto bisa 40 miyon sorry tin tin e salarionan nan ku awor ta paga na e trahadónan No, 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 esei ta pa los for di, esaki ta unicamente pa headhunting. Ah, De manera ta papia di 40 miyon ta unicamente pa headhunting. Nos ta papiando mes di tranche un, tranche dos, tranche tres, ni kuater, ni sinku. Ya. Nos ta paga, nos no ta papiando di eseinan. Nos ta papiando awor di headhunting so. Anto ken por responsabilisa tur e miyonesnan aki sin nos a saka nada konkreto afó? Ya. E men di, kiko nan a deliver? Nada. Bon, mi ta spera Ainda. ku Global, Global sí a duna indikashonnan. Sí, sí. Ku paso di Global por bira algo. Aha. Ya, mi kere ku e parti, e parti masha, masha chikitu mes, ku bo por. kuminsá e proseso pa asfalt. Bon, den asuntu di Global dame mi tin sierto remarke si, mirando ku bo a firma un kontrato di sinku aña, pero e kontrato ta repartí den fase, fase un, fase dos, fase tres. Bo promé fase ta dos aña. Awor, Nos mira ku señor Sargent ta buta tres mion riba un kuenta di banko di un supsidiario ku el a abri na Kòrsou, ku ta e Curaçao Oil Refining and Trading, ku ta supsidiario awor aki nos a komprondé di Global. Pero e pregunta ta ku e mes tambe no tin un OFAC Ta wou e ta bai wak si ta ñe pa saka e krudo for di Venezuela anto riba trasé Kòrsou pa e por proses'é pa asfalt anto p'e bende. Ke men di einan tambe bo tin un hoge risiko pa loke ta trata esei. Pero laga nos spera ku señor Sargent ku tur su influensia ke tin por logra tòg lòs e OFAC ei serka Ministerio di Finansas na Merka. Ok. DJ Danger. A kuminsá kaba. Ah, si mama te la lansa un par de carnaval, Lushi, bon, heavy. Luigi, Aha. agradeci bo. Na orde semper, Sir Rubido. Excelente. Tin otro un bia? Otro un bia nos ta spera ku tin mihó i mas informashon mas positivo pa la. Sí, sí, ku nos tin mihó notisia tambe pa nos pais. Sí, sigur ku sí. Sí, sí, sí. Clientenan, di mi parti, un saludo pa nos amiga Rachel, ayanan ta na Hulanda. E prome buta kai awo. Sí. Carnaval? Ta tin, ta tin, ta tin. Carnaval? E dia e dia ni bo tradicion kai but. Vamos a Luigi, me va a cerrar. Ay, no, tampoco, tampoco te ríe, coño. Si te estás en un momento, Dios, Dios cree, mujer, de nuevo. Ay, no. Shonan tur di nos parti, un feliz y feliz weekend. Nos ta spera di escucha, di bo ta escucha nos otro siman cu Dios ke. Ta bai ta un programa hopi interesante. Sinta warda otro siete dia. Nos ta ei te otro siman ku Dios ke. Bo a kaba di skucha Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna Popular otro siman djasabra aki na bo Radio Hoyer, E Solo di Pueblo. Patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone i Flow Curaçao.